Ise panompa? Makan terbang biasa. Oh, makan terbang biasa. Alai kan ndang sambil terbang mah. Angka damang dohot dainang, sebelum saya berkati kedua mempelai ini, ingkon marjamita do satongkin, asa sahat hata ni Tuhan tu nasida. Alai sebelum sahat tusi, hupatandahon ise ahu. Goarhu Pastor Fransiskus Ginting, sian Siantar, bertugas di seminari. Molo pastor ndang mangolu. Alai hamu boasa ingkon mangolu, boasa ingkon mangolu? Mulai jamita on, ndang tapandang. Angka damang dohot dainang, aha ma alusta molo isungkun boasa ingkon mangolu? Alfonso, boasa ingkon mangolu? Kenapa harus menikah? Ndang adong alusta? Oke, asa husungkun manang-manang si Alfonso on. Alfonso saleleng on tinggal di Pekanbaru, Provinsi Riau, di Rejosari. Ate. Saleleng di Riau, hamu ise manunci bajumuna? Hami sandiri, Pastor. Manunci sandiri. Oke. Artina, baoa pe boi do manunci sandiri. Ndang pola dohot inanta disi manunci. Berarti boi do hamu manunci sandiri, kan? Ise panompa? Makan terbang biasa. Oh, makan terbang biasa. Alai kan ndang sambil terbang mah. Untuk sude kode, boi hamu manompa? Jabumuna, hias manang kotor? Hias, ise pahiashon i? Oh, hamu sandiri. Berarti, molo naeng mangoli si Alfonso on, asa adong sipahiashon bajuna, asa adong paradehon sialomonna, asa adong manunci dohot manggosok bajuna, ndang porlu be. Nga iboto nasida sude. Kan i do? Jadi, boasa mangoli? Hamu tinggal di Kelapa Dua, Banten, daerah Jawana. Ninna amanta do na mangalului sipanganon, inanta do sitiop puro-puro. Molo songon i, karejo do hamu saleleng on? Karejo. Adong do gajimuna? Adong. Molo adong do gajimuna, boasa ingkon muli? Boasa ingkon muli? Adong do pendapatanmuna sandiri. Ndang porlu disarihon si Alfonso on tu hamu annon. Alai boasa ingkon muli? Molo pahiashon diri, pahiashon baju, ima bagianmuna do, kan i do. Alai molo rejeki pansarian, nunga adong do saleleng on. Lahir tahun 90. Artina pas, molo di usia sonari songon on do pas mambaen dongan saripeon, alani naung matang. Anak papiga hamuna, Alfonso? Siangkangan. Siangkangan. Oh, atik na naung di surga natuatuanta. Naeng masih hian nasida mangingani pahompu. I do kan? I do sangka? Oh, berarti molo sian inanta, on ma alasanna mangka ipangoli hamu. Alai sian hamuna ma. Holan asa adong ma pahompu annon mangka hamu mangoli. Bah, mulai geleng-geleng sedih. Hah? Ndang. Ndang asa adong pahompu, kan i do. Ndang holan asa disuruh keluarga. Bukan karena disuruh oleh keluarga maka merumah tangga hamu na dua. Ndang dipaksa kan? Ndang, hamu pe ndang kan? Ndang. Oke. Selanjutnya, ya, godang sungkun-sungkun, sero kan oli nama sonari. Adong do dison tulangta, sarupa parga do hita. Adong do dison tulangta? Ro do tulang? Ro. Adong do boru tulang ina baga? Boasa ndang ia hamu? Ai molo holan asa adong do pahompuna kin, ai boru tulang i alap kan oto? Boasa ndang ia hamu? Molo ate molo alusi. Molo idokkon bagak do nian paribanki ate. Alai boasa ndang ia hamu? Songon i hamu ito. Ro do amangborumuna? Adong do ro? Adong do paribanmuna na ganteng? Adong. Boasa do ndang idioloi hamu? Adong do hea na manungkun, artina au ndang olo marpariban, ndang olo langsung. Artina, boasa ndang hamu na marpariban berumah tangga? Boasa ingkon dao-dao? Sada lahir di Jakarta, sada lahir di Huta Toba, sada karejo di Riau, sada tinggal di Jakarta. Jadi boasa boi pajumpang hamu? Piga taon hamu marhalal? Anu pe, guna patah-patah. Anu diboto halak i sude. Angka damang dohot dainang. Molo tarimang-rimangi, molo di bagasan pangoluan ndang adong dalan mambaen na sidada dua on gabe marsada. Adong do boru ni tulang, adong do anak ni amangboru. Tinggal ndang marsijonokan. Alai boasa gabe ingkon na sidada dua ma saut? Pada dasarnya, kalau kita dengarkan kemarin malam Paskah kita ke gereja, di situ ada dikisahkan tentang Allah menciptakan manusia, laki-laki dan perempuan. Sebenarnya Allah sudah menciptakan perkawinan ini sejak semula. Dan menariknya lagi, mujizat Yesus yang pertama juga terjadi dalam perkawinan. Allah sejak semula menetapkan perkawinan. Dan mujizat Yesus yang pertama juga terjadi dalam pesta perkawinan. Itu artinya apa? Allah menciptakan perkawinan ini menjadi sesuatu sarana sampai pada keselamatan. Maka di bagasan huria Katolik, sakramen pardongansaripeon dibaen gabe sakramen. Adong pitu sakramen, on salah sada. Jala dosa pe terjadi di bagasan keluarga. Alani aha dosa terjadi di bagasan keluarga na parjolo i? Tingki Debata manompa si Adam dohot si Hawa, songon dia partubuna tu portibi on? Ndang marpakean, marsoada mata. Marsoada mata. Molo sonari ndang mungkin. Alai aha lapatanna? Unang di pikiranta ndang marbaju, ndang marpakean songon hita jolma, ndang tusi. Allah menciptakan Adam dan Hawa dengan keterbukaan hati yang sangat hebat. Ndang adong situtup-tutupon. Maka ndang adong marparpadaan. Alai dung madabu pe halak i tu dosa, gabe marpakean ma halak i, gabe adong situtup-tutupon. Maka molo adong situtup-tutupon, adong do puro-puro ni bapa, adong puro-puro ni oma. Bapa iboto ibana sadia hepeng di dompetna, oma pe iboto ibana sadia hepeng di puro-purona. Dan pesan Paus Fransiskus untuk keluarga, pasti naung dijaha hamu 10 pesan Paus Fransiskus untuk pasangan yang baru. Dan salah satunya dikatakan, jangan pernah lupakan kata-kata yang kalian ucapkan ketika pacaran. Ndang huboto saleleng on, saleleng marhallet, marpacaran, songon dia hamu manggora nasida. Songon i hamu manggora si sialagan on. Tetapi dengan itu, menumbuhkan senantiasa rasa bahwa kalian senantiasa berada pada situasi pacaran, itu akan menumbuhkan rasa saat ini. Rasa yang kalian alami sekarang, kebahagiaan yang sedang kalian